Pnawn anodd y Ben yn Bwcle. Ddim y lle hawsau ddod, ond dwi'n meddwl bod ni wedi gwneud beddyliau bod ni wedi gwneud heddiw yn erbyn y tîm Castra. Na, do, pnawn, pnawn anodd, pnawn siomedig, pnawn rhwystredig, ydy'r gwir. Rydyn ni'n ddechrau gêm yn slo, nath o gymryd amser i ni. Gafon ni'n chosbi efo gol gynta, oedd y cae, mae cae'n effernol drwm. Obviously, oedd yna inspection bore yma, ond mi oedd hi'n anodd chwarae ar y cyflwr yna. Lle. Ond ar ôl ryw chwarter awr, oedd ni'n ôl i fewn ni. Ythrogiad dangos yn bach y cymeriad. Oedd ni'n gwybod bod hi'n mynd i fod yn ffeit, oedd hi'n mynd i fod yn gêm, ffisical, oedd hi'n mynd i fod yn anodd. Lle. Ond na, nath ni ddangos digon o cymeriad, digon o ffeit, ond oedd hi'n just lacio'r quality yn diwedd. Nath o gymryd tan yr ail hanner i ni gael shot ar targets chi, so na, siomedig. Ond na ddim lot o'i chybwyntio ar hanner cyntaf, yn sicr. Ail hanner, oedd mi o'na, na gol gyn meilir, cyfle arall i ti o postyn, ond o weld beth i gwybod heddiw, dwi'n meddwl bod yna'n byd yn mynd i fod yn i port i ddiwna, gwna anafiadau ac o'na broblemau, a dyn y bwcle jyst bach gwell wrach. Oedd, nes di drwy'n meddwl, nath ni chwarae lot gwell i'r ail hanner. Nath ni gofyn nhw setlon bach, a chwarae cymwysterau mwy na'r gêm, lle ti'n fo, a nath gath mei cymryd i gol yn dda, gafodd y gyfle arall, so hwnna di mynd i fewn, dwi'n teimlo. Ella sy'n ni wedi gallu mynd o'n efo pwynt, ond na, gafodd cai a gethu ni anaf yn y hanner cyntaf, nath hwnna disruptio pethau hefyd. Obviously, oedd gennym ni 2 neu 3 yn missing heddiw hefyd, so na, jyst un o diwrnodau anadol, i ddweud gwir. Rhaid ni dderbyn o, rhaid ni symud ymlaen. Gennym ni gêm gartre eto os nesaf yn erbyn Gilsfield. So, ia, dystio lawr. Mynd i mafar nos fawth a gobeithio am 3 phwynt nesaf. Diolch am ddod allan ar ddiwedd gêm, Ben. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr.